Et ass just ze bedauern, datt mer nit méi Riedezäit hunn an där Heure d'actualité hei, well et wier derwäert, fir op vill méi Saachen anzegoen am Detail. Ech mengen, dat wiere mer eisen eelere Matbierger schëlleg. Mer als adr sinn déi Partei, déi sech ëmmer fir d'Dignitéit vum Mënsch agesat huet, an dëst an alle Liewensphasen. Mir soen ëmmer, eis ziviliséiert Gesellschaft gëtt doranner gemooss, wéi mer mat deene Schwächsten an der Gesellschaft ëmginn. An dat sënn nu eemol Lekt, déi krank sinn, déi sech nit méi eleng kanne liewen an op Hëllef vun aneren agewise sinn. Dozou gehéiere speziell oder virleefeg eis eeler Matbierger, déi hire Liewensowend dann deelweis am Altersheim oder, Gott sei Dank, wa se dat nach kannen, doheem verbréngen. Et ass eis human Verflichtung, och deene Lekt am héijen Alter d'Gefill ze vermëttelen, datt si gebraucht ginn, datt si vollständegen Deel vun eiser Gesellschaft sinn, an dat bis zum Schluss, datt si aktiven Deel si vun eiser Gesellschaft. Duerfir misste mer och kucken, datt mer an deem Ëmfeld, datt si esou laang wéi méiglech kënnen doheem betreit ginn. Mee ech wëll awer elo e bëssen op dat Mënschlecht eriwwergoen. Do wier zum Beispill e klenge Gest, dee kann dacks eng grouss Wierkung hunn. Ech denken do zum Beispill un Hausdéieren, déi een och herno ka mat an d'Altersheim mat eriwwer huelen, wat nit ëmmer erlaabt ass. Mee ech mengen, wann eis eeler Lekt an deem Beräich vun Déieren eng Aufgab hunn oder och anerer, dat wier hinnen, dat kéim hinnen zegutt. An da sollen se och deelhuelen, dat gëtt jo och zum Deel scho vun de Gemengen, Här Spautz huet et gesot, offréiert, un den Aktivitéiten, sief et sportlech, gesellschaftlech, kulturell an esou weider. Ech mengen, do solle keng Schranke gesat sinn an eis eeler Matbierger sollen a mussen en Deel vun eiser Gesellschaft bleiwen. Och muss mer eis Gedanke maachen iwwer aner Wahnkonzepter. Am Ausland ginn Studente mat Eeleren zesamme wanen an dëst dréit op ganz positivem Echo. Déi Erfahrung hunn se am Ausland gemaach. Och eis Waardelëschte si laang an dat ass och en Erfolleg vun eisem ongebremste Waastum. Hei musse mer den Altersprojektioune realistesch entgéint kommen an eis Offer der Nofro aapassen. An ech mengen, mir kënnen esou vill Gesetzer maachen, wéi mer wëllen, et bleift ëmmer eng perséinlech Verantwortung vu jiddwerengem Eenzelnen, wéi mer mat eisen eelere Bierger ëmginn. Duerfir ass et eis Verflichtung vun allen Eenzelnen, fir all eis, all eis eegen eeler Matbierger genausou ze behandelen, wéi mir selwer wëlle behandelt ginn.